tumpukan. أضاعوا الصلاة. In manga tumpukan ha ulihan yaun sin ummat, amuin piyasaran nila laung niya in pagpalihala' sin pagsambahayang. واتبعوا الشهوات, iban iyagad nila na sadja in hawa napsu kabayaan nila sin pagdunya, iban sin paghinang bukun marayaw, panulangi pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban amuin paghinang ha manga ini kabayaan na sadja sin hawa napsu nila, amuin agarun unu-unu na sadja in hikalipaga, dayng ha waktu bang man di' hikatindug in sambahayang. Bihan. فسوف يلقون غيا, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, na laung niya hikasabulak da sila madtu hikatilakbu' pa lawm sin api narka' jahannam. Ampa in kasu sin manga tau nagpakasud pa lawm sin api narka' jahannam. Na masabbut ta in bahasa Sinug nagpakasud, bima'na past tense, limabay na. Sabab bihan siyabbut sin Qur'an. Bihan siyabbut sin Qur'an. Laung sin ulama, عبر بالماضي وأريد به المستقبل. Laung niya siyabbut sin ulama in Qur'an, siyabbut sin ulama ha Qur'an, sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, dayn siyabbut sin ulama, in tafsir sin ayat sin Allah Ta'ala ha Qur'an, ha tungud sin nasabbut yadtu laung niya siyabbut sin Allah Ta'ala in sentence niya sa kaula-ula past tense, sa' in pagiyanun niya maksud niya amu in susungun. Mayta', pasal bihayan in pattern, iban amuna yan in pakadaran siyabbut sin Allah Ta'ala magjatu, awn dayng ha manga bangsa manusiya' in makasud narka', bang sila makasud na madtu laung sin Allah Ta'ala in hilalaungan, amu in bang sila asubuhun bihaini in bichara nila. In kasu nila, di' magsambahayang, iban di' magtabang ha manga tau barhajat miskin pagkaun, iban in kasu nila hikatu mangudju'-ngudju' pa dayng ha manga tau nag-ibadat. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ما سلككم في سقر؟ Siyabbut sin Allah Ta'ala in suysuy sin manga tau narka' ha waktu iyasubu sila. Atawa naasubu sila sin manga tau surga', laung niya, ما سلككم في سقر؟ Unu laung niya in sabab kiyasud niyu pa lawm sin api narka' jahannam saqar in ngan niya? Di' na maingat sumambung sin kabiasan sipug in manga tau api narka' jahannam. Unu in iyan, ampa biya' hitunga sin ū bihan masipug na sumambung, subay mahinang, subay nila sambungan. Laung sin manga tau narka', قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين. Laung sin manga tau api narka' jahannam, ونعوذ بالله من ذلك. Laung niya, laung sin manga sila, laung niya in kami ini nakasud pa lawm sin api narka' jahannam, wala' kami laung in kasu namu' laung niya dayn ha sabab in kami wala' nagpatindug sin pagsambahayang. Wala' kami laung niya namalihala' kaniya. Iban in kaawnan namu' laung niya wayruun da isab kami nangdihil-dihili tabang makaun pa manga tau barhajat miskin. Sarta' laung niya guwa' pa dayn ha yadtu in pangudju'-ngudju' namu' pa ha manga tau mag-ibadat. Mangudju'-ngudju' pa kan babu' dayang bang nagtirung laung niya. Nag-anad-anad na naghajji sin bukun hajji. Di' na makapagtirung in kaanakan sin kitaniyu misan bata'-bata', halang hi babu' dayang, hi kaka' dayang, udju'-udjuun. Ampa iyanun kabata'-bata' mag-anad-anad sin manga magtirung sin kapasu'. Bang isab biya' manga nag-anad-anad yan pa nagtirung isab yan hi kaka' iban hi auntie, ampa yan laung niya maghajji-hajji sin wayruun misan nakatawaf. Pasal in kiyaingatan da sin bangsa sin kitaniyu bang magtirung in kababaihan natu', in magtitirung ha jaman nakauna, Ha bukun pa makusug in da'wa yari dapat Tuan Jack nakasakup sin jaman, amura in tau nakahadji', manga kababaihan nakahadji'. Ampa bahu'-bahu' likusun sadja in ubi hayan. Sin amu in dagmay nag-iinggat, ampa biya' hinang-hinangan luwid-luwid bihan di ha unahan, gimuwa' da in taynga sin kaibanan yaun buhuk, na iban da sin liug. Abat kaingatan in yaun hi babu hadji' iban hi kaka' hadji' iban hi anti hadji'. Bihadtu da in magtirung. Amura in magtirung bang nakahadji', bang way nakahadji' di' makajari magtirung. Sabab laung niya makababa' sin darajat sin manga tau nakahadji' in manga nagtitirung-tirung ini. In sakaula-ula bihadtu. In sakaula-ula in pagtirung ini, suku' sadja sin manga tau maghahadji'. Na udjuun in manga bata' madrasa, udjuun bihan in manga nag-anad-anad kailu, amu in naghadji'. Sambil mahulug pa amu in udjuun in manga kataw-taymanghuran kamaasan, amu in nag-anad-anad naglukub sin ginhawa-baran bihan na supaya di' mahinang fitna pa ummat. Di' mahinang fitna society. Awn manga kamaasan, manglangi ha anak niya budjang, ha anak niya bata' pa, ha anak niya awn dagbus, bang kailu magtabun sin amu in bayhu'. Laung niya di' na kamu kakilahan. Aw magsarang-sukur na kita. Amu in nagbihaun siya nag-iltizam laung sin bahasa. Amu in babai makafitna, iban ha umul pa makaril fitna, di' na sa maunu bang laung ta taga umul na, in yadtu jiyari na sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, in amu in mag-ig sin amu in tibayhuan niya sadja ini laung ta bukun mag-ig sin tirung. Sabab sin taga umul na. Sa' na bang yan awn pa duun ha bayhu' niya yan makarihil fitna, di' na liyuhan in sara' sin Islam, amu in lukuban siya, tabunan, ha supaya hikarayaw, hikalayu', dayn ha amu in hinang mangi' iban mangdahi pa hinang mangi'. Biya' ini in guwa' niya. Nahulug pa amu in mangudju'-ngudju' ha kahalan sin pag-agama. Di' na makatikang pa masjid, hi bapa' amu in yan pa kailu, nag-anad-anad. Magtuy isab sagdahun sin kaibanan. Nagsambahayang-sambahayang yan laung niya bukun sa unu-unu. Bang man siya laung niya butuhun da sin tau. Nag-anad-anad yaun laung niya nagsambahayang, bukun da sa unu-unu, pag-ubus da duun mag-inum da. Magsarang-sukul na kita kailu nag-anad-anad, dayn sin di' mag-anad. Bukun ta na iggilun in tau ha nag-anad, sa' bang bat sa' tagna' pa nag-anad andu' kailu suportahi. Amu in di' siya makaig dayn ha pag-ibadat yan, di' na matangsu' kaniya in pag-iman, iban sin pag-ibadat. Amu pa isab in di' masasat kailu sin amu in unu-unu shahawat agarun, sin hawa napsu, bang hat hinag-anad-anad nagsambahayang. Walaupun hi bukun, hi mahugut pa isab dayn kaniya yaun. Wayruun laung sin bahasa santuhun sin saytan in di' niya sasatun. Sasatun niya katan. Sambil in basag sin saytan manasat, misan kaw yaun ha lawm sin jamaa nagsasambahayang, lipagahun niya pa in amu in, pallingun niya pa in pikilan mu pa lumugaing. Bang isa-isa mu nagsambahayang, sambil mapalling in pikilan mu, dumagan na ka pa business, atawa kan dumagan pa kasusahan, atawa dumagan pa unu-unu in kiyabin kiyatinggalan, malawa' kaw ha rakaat, di' mu na kaingatan bang hikapila rakaat na kaw. Amu pa isab bang hi iyan pa timikang pa masjid. Amu pa isab bang hi iyan pa nagtagna' imingat-ingat sin Qur'an. Amu pa kaisab bang amu in iyan pa kailu nag-anad-anad sin manga pag-ayli iban sin pagtamung-tamung marayaw. Ha dayn ha bangsa kababaihan sin kitaniyu labi-labi. Andu' kailu in manga ini suportahan natu' na sadja. Ayaw mu na tuud dili amu in ma-discourage siya dayn ha parkala'. Amu in kabayaan niya laung sin bahasa sung magbagu. Sa' bang bat sa' hikarayaw suportahi, amu in sumub siya pa mag-ibadat karna' da'wa sin kitaniyu, amu in hipakita' mu pa taymanghud mu muslimin, sin in ikaw malasa ha manga hinang bihan. Dayn sin ujung mu mahinang hikakangi', danan di' na siya makapag-ibadat marayaw, sabab sin bang niya sulugun in yaun, bang siya umusal kupiya, bang siya sumulug sin amu in hati niya pagtamung itum, atawa kan paglukub sin ginhawa-baran. Amuna tuud in apasun natu' iggilun. Amuna tuud in apasun natu' sagdahun. La. Bang awn dapat, ha lawm sin pamaybay sin kitaniyu, anarun natu' in kaanakan natu' in manga magtirung, labi marayaw bang naanad dayn ha bata'-bata'. Di' na liyuhan bang in kabataan sin kitaniyu naanad sin magsujud pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu in bunnal in bata', hati niya malipaga magpanayam magkuwan, sa' bang mu tawagun in waktu, in waktu ayaw na kalupahi. Masilahag dayn ha pagpanayaman, magdagan, mag-ulin sin gayung atawa kan, amu in hati niya, ini galun-galun mag-ayil ampa magsambahayang maglumba'-lumba'. Makug in pangatayan sin maasim biya' yadtu. Di' kaw mabaya' anak mu. Tag mu ra minsan mag-uru-uru, magdagan bihan pa CR, magpaygu' in magpaygu' atawa mag-ayil in mag-ayil. Ampa isab mag-uru-uru, magkasujara, pakaniya-pakaniya magsambahayang. Dayn sin anarun mu hi inda', anarun mu hi utu' sin biya' manga magpakiring iban sin manga magduldang laung sin bahasa. Aw amu yan in hikakug sin pangatayan mu. Amu yan in di' mu iggilun in manga bihan. Amu yan di' mu bissarahun in manga bihan. Sa' bang awn nagtagna'-tagna', nag-ibadat, nagsambahayang, atawa kan unu-unu na pakaradjaan daakan sin Tuhan, ampa biya' kailu bissarahun bihan in yadtu in biha ini. Makuyag na kita. Awn na nagtawbat dayn ha kamaasan kataw-taymanghuran palanggungan. Nag-anad-anad pakaradjaan sin pag-agama, ha bukun na kita in makatarbiya kanila, iban ha bukun na kita in sabab sin hidayat, andu' sumuport na sadja kita. Sabab amu ini in kihanggawan sin kitaniyu laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha waktu na siyabbut niya maniyu' in kissa sin manga tau api narka' jahannam ha waktu sila naasubu, ما سلككم في سقر؟ قالوا لم نك من المصلين. Unu laung in sabab sin kiyasud niyu mawn pa lawm sin api narka' jahannam yan? O kamu manga tau api narka' jahannam. Laung sin manga tau api narka' jahannam, لم نك من المصلين. Wayruun kami laung niya nahinang dayn ha manga tau magsasambahayang. Siyabbut musallin. Tau di' magsasambahayang in manga tau api narka' jahannam. ولم نك نطعم المسكين, in hikaruwa. Iban laung in kaunan namu', wala' kami biya' na nangdihil-dihili pa manga tau miskin barhajat pagkaun. Ituman sin pagtamung iban sin unu pa. وكنا نخوض مع الخائضين. Iban laung in kaunan namu' na nahulug pa biya' pa manga nangudju'-ngudju'. Aha, laung niya nagsarak kagi kuwan. Bukun sa unu sa pakita'-kita' niya. Subhanallah. Magsarang sukul na kaw, piyakitaan niya kaw sin biya' ini magsarak ka. Di' mag-ug kumuut sin 100 pa 200. Pa 500, pa labi-labi hiril niya pa tau barhajat. Dayn sin sin mu milyun, maug kaw humublut pinta 100 pilak. Subhanallah. Sin sin tau milyun, di' tuwan maitung in 100 pilak kahilangan biyan maugtung dayn ha amuin bandelan sin arta'. Di', لا يساوي شيء, laung sin bahasa. In naugtung mu 100 pilak dayn ha milyun, amura tuud in 100 pilak in suku' kaymu. Sabab amura tuud in hisulat sin malaikat, amura tuud in suku' mu. Ampa in hangka in amin misan iyanun hangka milyun pa yadtu, bunnal wa' kahiginan 100 pilak. Bang yadtu kiyagastu pa bukun, kiyapagnafaka pa bukun agama, tantuhun mu bukun da yadtu in listahun sin malaikat kaymu, arakala' listahun hikakangi' pa kaymu. Hangkan siyabbut sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, وما تجد عند، laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, وما تنفقوا من شيء تجدوه عند الله. Unu-unu laung in ini hikanafaka niyu hambuuk, ha unu-unu hikanafaka niyu, in tungbas niyan kabakan niyu ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pakaradjaan pag-ibadat, in pagsambahayang siyabbut sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, palihalaan niyu laung. حافظوا على الصلوات. Palihalaan niyu laung niya in amuin pagsambahayang. Atawa palihalaan niyu in ginhawa-baran niyu duun ha pag-ibadat, pagsambahayang, bima'na tahani niyu. والصلاة الوسطى. Iban laung niya sin pagsambahayang, iban sin sambahayang, amu in partangahan siya. Sambahayang partangahan, unu? Laung sin ulama sambahayang asar, hati niya waktu asar. Sabab kamaungun sin manusiya' ha waktu asar, lipaga.